Tameɣra tis 10 n lfeṭṭa n At Yanni, lwilaya n Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel, tegla-d s waṭas inebgiwen ass n ssebt i tṣebḥit, akken t-id-nwala. D ass wis sin ideg tebda tmeɣra-agi, wara idumen alamma d ass n 23 n waggur n ɣuct ideg i nella. D iɛecraten n yemdanen i d-yerzan, lketṛa-nsen ruḥen-d mebɛid, u ttkemmilen ttawḍen-d ar uɣerbaz alemmas Lɛerbi Mezzani, anda d-sduklen iḥirafiyen n lfeṭṭa, lketṛa-nsen n At Yanni, akken ɣ-t-id-nnan. Yenni ttwassnen s lfeṭṭa. Lfeṭṭa terna azal n At Yanni. Ilmend n tmeɣra tis 10, nerza-d ar dakini ad d-nesteqsi wid iqeddcen i lḥirfa-yakini, ad sen-id-nsel. Amezwaru i nesteqsa, akka d-tettwalim, d win iheddren s yisem n tmeɣra-yagini, Mass Remḍan Ɛwis, iwumi ara d-nsel. Ar ass n wass-agi, llan 64 iḥeddaden n lfeṭṭa n At Yanni, dagi n tɣiwant n At Yanni, i d-iqman timzikknin-nsen deg uɣerbaz alemmas Lɛerbi Mezzani di tɣiwant n At Yanni. 25 iḥirafiyen nniḍen, atnan di site, deuxième site nniḍen, deg uxxam n yilmeẓyen n Keddacali, kif kif dagi di tɣiwant n At Yanni. Tameɣra-agi tella-d sous le patronage du ministère du Tourisme et de l'Artisanat, s lemɛawna n lwilaya n Tizi Uzzu, d usqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, l'APW de Tizi Uzzu, la Chambre de l'artisanat et des métiers, plus les sponsors, i ɣ-d-yettɛawanen, i d-yettaken ula d nitni lemɛawna, i wakken ad d-tili tmeɣra-agi di tegnatin igerrzen. Iswi n tmeɣra-agi n lfeṭṭa, c'est pour relancer la formation et la promotion de la bijouterie n At Yanni. Mais amek ara tt-txedmem? Amek ara tt-nexdem? Llant des conventions avec tanemhalt n uselmed n lḥerfat n lwilaya n Tizi Uzzu, s lemɛawna également du ministère de la formation professionnelle, avec le ministère de Tourisme et de l'Artisanat. C'est des conventions qui sont signées entre les deux départements pour mettre en place, créer des sections de formation de bijouterie. Déjà, elle existe au niveau du centre de formation de Boukhalifa di Tizi Uzzu. Pourquoi pas deg At Yanni? Parce que déjà, wigad i la yesɣaren dinna, l'aɣlabiya-nsen dagi n At Yanni. Nekkni Nesteqsa diɣenni wid iqeddcen i lḥirfa-yakini, ad sen-id-nsel. Lxedma a gma-inu, acḥal ayagi nxeddem deg-s, mais toujours ttilin les problèmes, la matière première. Ya tara ad tili, tara ur tettili ara. Alors, il y a des fois, il y a des bijoux. Fin de l'année, des bijoux ɣlayit, Allah ɣaleb a gma-inu. C'est pas, parce que la matière première, mačči kan ɣlayet. Il y a des fois s idrimen-ik ur tt-tettafeḍ ara. Anef i leɣla, mais il y a des fois s idrimen-ik ur tt-tettafeḍ ara. Mais d acu, kemmini, amek i tettɛiceḍ lfeṭṭa-yakini? Lfeṭṭa-yagi tezdeɣ deg idammen. Wallah, zik, deg uxxam-nwen, yella akka? Deg uxxam-nneɣ, aha, deg uxxam-nneɣ, baba yella enseignant, mais atmaten-iw i yebdan xeddmen-tt. Puisque deg At Yanni i d-nella, donc, comme dagi win ur neɣri ara aṭas, direct, lfeṭṭa i tani ikeččem. Safi, comme nufa-tt-id atmaten-iw mecṭuḥit xeddmen-tt, après nekcem akk, nxeddem-itt. Anwa yettaɣen mliḥ lfeṭṭa, d irgazen neɣ d lxalat? Tulawin. Tulawin i yettaɣen lfeṭṭa. Bon, des fois, kra n yergazen ma yesɛa yelli-s d tislit, neɣ ttruḥun-d en famille, neɣ, mais aṭas, aṭas tulawin. Voilà, parce que teẓra-d belli que, de toute façon, tleḥḥu, tettlusu, tuɣal-d mliḥ par rapport ar zik. Agur ameqqran, ameqqran d lmerjan, surtout, bon, l'année passée, l'année précédente, donc, nesɛa ugur, la matière première, ulac-itt, en plus, tewweḍ, yani, ur tezmireḍ ara ad tt-id-taɣeḍ, ṣṣeḥ, mais tura daɣen i d lmerjan, ur t-nettaf ara yakk, ur nettaf ara lmerjan, ixuṣ mliḥ, mliḥ. Soi-disant tamurt-is normalement, mais nekkni ur nettaf ara, nettawi-t-id akkagi, ansi nniḍen kan akka, seg ufus ar afus u xlaṣ, c'est tout. Sinon, aṭas n lxalat mazal xeddment s iḥeddadin, winna d lfeṭṭa, neɣ d irgazen i ixeddmen iḥeddaden? Irgazen, bon, xeddmen lḥaǧa meqqren d irgazen i ixeddmen, nekkni nḥemmel les petites finitions, yak, les finitions. D win i xeddment lxalat. La plupart, la plupart d win i xeddment, les finitions. Leqdic ad yettkemmil alamma d ass wis 23 n waggur n ɣuct ideg i nella. Wid ara iruḥen ar At Yanni s tkeryas, ad bnun kan s kra iḥaṣulen zdat n uxxam n tmeɣra n lfeṭṭa, xas akken aṭas n yilemẓiyen i d-yekkan akken ad ssefsin timsal f inebgiwen. Ma d wid ara iruḥen deg ifurguten d iṭaksiyen, ad bnun s waṭas uraju akken ad ččaren uqbel ad ruḥen i la gare n Bni Dwala i d-yezgan rrif n temdint n Tizi Uzzu, neɣ i tuɣalin ar ɣur-s. D acu kan, xas yella ɛeggu, xas yella raju, ad yettwaɣram s ttṣawer icebḥen tuddar n At Yenni d tid i d-izzin, ruḥ akkin alamma d Ǧerǧer. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.